Nikhat chu nungah gollhang ho mi nga hi ahung kisukhom uvin, amaho jong akisukhom phat uva chun, nikhat hi party man toh koma, chule gamjot toh koma, thinglhang langa che dinga chun ahung kihoulha tauvin ahile, amaho jong ajinga che dinga ahung kihoulha tauvin ahi. Hitichun amaho jong akinoptoh gam phat uva hin, ajing nikho a che ding chu akihoulhah phat uva chun, in cheh chu kijot uvin, akhat langa ajing nikho hung hi ahin, amaho jong akhosung uva mun khat a chun akisukhom uvin, hiche a kona chu thinglhang lang jon dinga hin akipatdoh tauvin ahi. Akhat langa amaho jong thinglhang lang alhun phat uva hin, akam u ho chu nom chu asah mama jing uvin, hiche phat a hin sot tahpi chu um dinga chun ahung kigel lhah uvin, akhat langa alah uva Haoneo chun, Loite ho, iche u hi nom kasan, chule agamkam ho hi vah lele u hitin, chule khosung neocha cha imu nau hihen, thinglhang khosung ahi popo le eihon amun chu jon u hitin, nikhat khat hi um nau hite atin, Ginneovin asei phat na chun, aloi dang ho sese jong chu anom uvin, hitichun amaho jong chu niseh chun gam chu ahin chon uvin, hotin tang chu ahin chon pah uvin, jan khat chu ahung gih jeh uvin, ajing nikho le akiledoh jeh uvin, akhokhel khat bana kho khat chu ahin chon kit jeh uvin, hitia amaho jong aum u chu nom asah lheh jing uvin, hiche phat na chun alah uva Neneo chun, Loite ho, tunlah kho ichon uvin nom isah lheh jing uvin ahi, hijongle gammang sungin eiho jong kakihui lhah u hitin, gamvet toh kom in che nau hite atin, hiche ni a chun amaho jong gamve dinga chun gammang sung lang hi ana jon tauvin ahi. Akhat langa amaho uvin ana bolkhel ji pen u chu ahile, khosunga kona ahung doh ding u hile, akho chena diu hi khosung mipite ana dong ji pouvin, chule achena diu ho ana dong ji pouvin, hoilang ajot diu ham jong chu ana sei ji pouvin ahi. Amaho jong gammang sung alhun phat uva hin, vadung khat anop anop jing khat hi ahin mudoh tauvin, hiche vadung a chun amaho jong akijam uvin, nom chu asah mama jing uvin ahi. Nilhah lang kai hin amaho uvin jong ipi hile, kho khat hol kit u hitin, kicholpana ding hol tau hite atin, hiche phat na chun Ginneo le aloi ho sese chu akijot uvin, gammang sunga kona chun khosung ajotna ding lampi hi ahin hol tauvin ahi. Amaho uvin jong lampi ahin hol jing lai uva hin, lampi lui thim khat hi ahin mu tauvin, hiche lampi chu amahon jong ahin motdon jui tauvin ahile, ajo jona a chun khosung khat hi ahin sohdoh tauvin, hiche khosung chu in 10 ho bou hi ana hi uvin, khosung chu amahon jong ave uvin ahile, nom asah lheh jing uvin, khosung a chun ana lut uvin, khosung mipite koma chun gamve le khosung chona ahung u ahi dan chu aseipeh tauvin ahile, amaho uvin jong hitia amahon asei phat na chun, hiche nilhah a chun amahon jong akicholdo sah uvin, akhat langa ajing nikho ahin, khosung mipite chun gollhang ho le nungah ho jah ahin, hoilang jon ding nahi kit tam tuni hi tin adong tauvin ahile, nungah gollhang ho chun, keiho hi aban chot be ding kati uvin, khosung hi kamu mu nau, kajot jot du nau chu kaphah peh uva, aban ban kachot lhah peh u hi, ati phat uva chun khosung mipiten jong achuti ahile, khosung gal a umna khosung khat hi aumin, hiche lai khosung khu ahithei le nanghon chonda uvin, nache u ahi jongle koima namu lou diu, khosunga khu koi jong umlou ding ahi, ajeh chu hiche lai khosung mipite chu athi dan kihelouva, tuchana hi koima jong khosung mipite chu kimudoh khapoi. Chule Mi jouse hi athi ahing ham jong koiman ahethei poi. Phatseh in hiche lai khosung chu meijin atom jin, koima jong ache ngam aum ji poi. Masang lai chun hiche lai khosunga ana cheng ho chu keiho khosung hoi toh kakichonto jiuvin, kum khat jenpi hi ipi jeh hitam, khosung hi kakichonto thei tapouvin, amaho jong ahung tapouvin. Chule hiche lai khosung mipite ache che chu koima hi hung kiledoh louva, khosunga chu um thang den ahitai. Chuteng chule khosung mipiten kaga hol cheh uvin, khosung chu kachot chai vang uva hin koima lah kamu pouvin. Chule ana che ho chu koima jong kamudoh ji tapouve. Hijeh a chu tuchan a hi khosung chu koima in achot louva, khosung chu nitin a hi meibol in alikhop jin, hijeh a chu koima in jong alhang chu vet jong gavet ngam ji lou ahi. Alhang chu amu mu hin khosung chu phatnomna hi ahin nei ji tan. Chutah chule ama jong khosung lang chu ajon jin, khosung alhun lhah chu koima in amu ji tapouvin, athi a ahing ham jong koima in ahe ji tapoi, tia aseipeh phat uva chun nungah gollhang ho chun jong khosung mipite chun athusei chu adatmo lheh jeng uvin, akhat langa amaho uvin jong khosung mipite thusei chu donbut in jong anei pouvin, ana dalha tauvin ahi. Khosung akhel lhah uva chun amaho jong gammang sung lah thinglhang lampi ahin jot jing lai uva hin, Kinneo vin jong aloi ho jah chun, Loite ho, tua iche nau khosung mipite chun agal lang uva khosung chu idia iti tah a chu asei gim nei u hitam. Lungdon vang hi aum lheh jing in a, tia asei chun aloi ho uvin jong Kinneo chu adonbut pai uvin, ipi hile khosung mipite chun khosunga chu koima ma aum lou jeh a le khosung chu asei gim nei uva, eiho hi che da leu, tia pha asah jeh uva chu, hitia chu ale asei ham jong, tia chun adonbut tauvin ahile, Kinneo le aloi ho chun khosung mipite in asei dan u chu asei gim nei val jeh u chun amahon jong alunggel joh u chu ahin la kha tauvin, hiche phat na hin Kinneo loi ho chun Kinneo jah chun, Ahipoi, hiti tah a chu asei gim nei mong mong u ahile, eiho uvin jong hiche lai khosung chu gaphau hitin, koima aum lou ahile, in khat na chun kichol u hitin, eiho jong khosung dang dang a iche uva, ihinkho u nom tah a iman sang uva, hiche lai a mi umlouna a khosunga chu iche leu nom tah a hinkho iman thei lou diu ham, tia ahin sei phat uva chun Kinneo chun pha ahin sah tan, ahinla khosung mipiten ana ha sei gim nei val jeh u chun Kinneo vin jong aloi ho jah chun, Kolte ho, che nom vang aum e, ahinla khosung mipite in hiti tah a ajah da khat chu thil khat khat hi um le, eiho in jong kitoh le iboi lou diu ham, tia asei chun aloi ho chun adonbut pai in, Henge, hichu chu adih tho nan, hinla khosung chu itobang ham, mu nom mong mong aum e. Phat cheh a meibol in atom khum e ati jong chu vet nom jong um intin, phah nom jong um ding ahi, tia asei phat uva chun aboncha uva chun nop chu ahung kisah tauvin, khosung chu mu nom ahin sah tauvin ahi. Hiti chun amaho chu achena ban chu che talou hel ahin, khosung lang chu ahin jon le kit tauvin, khosung aphah ding kon uva chun khosung pam a achena lampi khat chu ajui phei uvin, akhosung gal lang peh uva khosung lampi lang chu jui ding tin ahin hol tauvin ahile, anahna a chun Kinneo chun lamlui khat thim hi ahin mudoh tan. Hiche lamlui chu akhul thim tah jeh chun aloi ho jah a hin, Loite ho, hiche lai lampi hi hitante, lam hi alui thim tan. Iche gotna u khosung chu toh i umna u khosung chu akijot tona hitante, atin amahon jong hiche lai lampi chu ajui tauvin ahi. Hiti chun amaho jong ache jing tauvin ahile, nilhah lang kim a hin jong khosung chu alhung nai pouvin, akhat langa mun jang pet khat hi ahin mudoh phat uva chun amahon jong hiche lai mun jang a chun ahung kicholdo tauvin ahile, alah uva Jenna chun gal a kon a chun lhangdung ho chu aven ahile, akhel lang peh uva meibol in ana tom a, in kah lah lah a kimu ho chu ahin mudoh tan ahile, Jenna in jong aloi ho koma chun khosung amu dan ho chu aseipeh tan, hiche phat a hin aloi ho jouse in jong khosung lang chu ave uvin ahile, amaho jong nidang a ana che nom sang uva chun khosung amu phat uva hin ache nom nau chu asang cheh tauvin, hichun Ginleo in jong aloi ho jah chun, Kolte ho, khothim lhah kah in khosung khu lhun lhah ding ngaito hite, tia asei phat na chun amaho jong hiche a kon a chun ahung kipatdoh kit uvin khosung lang chu ajon tauvin ahi. Akhat langa khothim lhah ding kon cha ahin, agal lang uva tehse khat thinggol kiphu a ache phei chu ahin mu tauvin ahile, amaho uvin jong hiche tehsepu amu mu uva chun agana thei lam tah a chun tehsepu umna lang chu ajon tauvin ahile, tehsepu umna phah uva chun tehsepun jong, Hoilang pha ding nahiu ham, tia adong uvin ahile, Ginleo le aloi ho uvin jong khosunga ache nom dan u le aphah nom dan u chu aseipeh tauvin ahile, tehsepun jong, Hiche lai khosung chu cheda jeng uvin, khosung chu nache leu nangho jong nahung kiledoh talou diu ahi, tin tehsepu chun aseipeh tan ahile, amaho uvin jong tehsepu thusei chu donse in jong anei pouvin, tehsepu chu adalha uvin khosung lang chu ajon teitei tauvin ahi. Hitichun khosung chu alhun lhun uva hin kho jong ajing lha tan ahile, khosung ho a chun meibol hi ahung jing pan tan ahi. Mei ahung jin phat na chun amaho uvin jong tujan chu kicholdo na ding ati uvin, khosunga in ho chu ave lele uvin ahile, in ho chu alui gam phat na hin kicholdo na ding chu aphadom ahin ve tauvin ahile, ajo jona chun in khat chu aphadom khat chu ahin mudoh tauvin, hichun amaho jong hiche lai in a chun akicholdo uvin, akhat langa Ginleo vin jong aloi ho jah a chun kho hi ahung thim lhah a, jan hi ahung sot ding hile, mei iti na diu, thing kakichom ta diu hite, atin, amahon jong polang a chun apotdoh uvin, thing ti ding chu ahin kichom tauvin ahi. Thing ahin chom pet uva hin alah uva Jenna chun anung langa kon ahin thil gin chu ahin ja tan ahile, jan ahi tah jeh chun aman jong anung kihei toh athon, anung lang chu aven ahile, pasal khat thim lah a ache phei chu vom le lutna ahin mudoh phat na chun aloi ho chu aseipeh in ahile, aloi hon jong Jenna in amuna lang chu ave tauvin ahile, koima amu lou phat uva chun Jenna chu atot ahisah uvin, insunga chun alut tauvin ahi. Hitichun amaho uvin jong jan asot thim phat na chun mei chu akiti uvin, jan chu akicholdo tauvin ahile, jan khan lang kim ahin khosunga dah chu ahung kivo tan ahile, hiche dah kivo vo a chun Ginleo le aloi ho jouse jong ahung thoudoh gam tauvin, amahon jong dah kivo chu angai ngai uvin ahile, dah chu chomkhat set hi akivon, tanglouva akivo jou phat na chun ahung thip chet tan ahi. Dah akivo chu ahung thip chet phat na hin Ginleo le aloi ho in jong, iti ahile tulai tah a jan sot nunga dah hi hung kivo thei ham ti uvin, alung u chu adong lheh jing uvin ahi. Thil jouse chu athip gam phat na hin amaho u jong jan chu athah a kicholdo ding ahin ti tauvin ahile, hiche pettah a chun khosunga kon ahin hung kivo git le mi a-ao gin la a-oi a, mi themkhat in la mau jin jona a-oi git chu ahin ja tauvin ahile, Ginleo le aloi ho jong alung u chu adong pat tauvin ahi. Hichun Ginleo in jong aloi ho jah ahin, Tua kadah ahung kikhet jo jo uva, hitobang thil ijah u chu thil dihlou khat vang hi um le kilom e ahin tin. Hiche pettah chun khong akivoh a, la aki-oi kit chu ahung hat cheh cheh jing tan. Akhat langa amaho u jong khong akivoh kit le la aki-oi kit chu angai uvin ahile, khosung sah lang jona ol ol a akitolto chu ahin hetoh tauvin ahi. Hichun amaho u jong kicha pumpum a chun insunga chun aumchah kit tauvin ahile, khong akivoh kit chu ol ol a hin amaho umna lang jona chun ahung kitol chuh huhui kit tan ahile, amaho uvin jong khong akivoh petna la aki-oi kit chu angai uvin ahile, ipi asei u ham, ipi la a-oi u ham jong chu ahethei pouvin ahi. Hiti chun khong akivoh kit chu amaho umna ahin phah ding kon chah ahin, khong akivoh chu ahung kinga tan ahile, amaho jong khong akivoh amaho kom ahin phah phah a, ahet phat uva chun akhi u chu chan koima chu aupo ngamcha aum tapouvin ahi. Hiti chun phat chomkhat jouva hin athah beh a chun khong chu ahung kivon, la chu ahung ki-oi kit tan. Hiche pettah a chu aumna kom lele u ahi jeh chun amahon jong kichatna a adimo toh ahile alung chu adong val uvin, akhat langa khong kivoh kit le mi a-au kit chu ol ol a khosung sah langa akijot to chu ahet phat uva hin amahon jong inbang hom kah kona chun polang chu ave uvin ahile, polang ave ve uva chun hiche khong kivoh a la aki-oi kit avetna lang uva chun mihem vom le lutna adung ho sang tahtah ahi a, mi themkhat in thil hung ajon uva khosung sah langa aput to peh u chu ahin mudoh phat uva chun Gigin le aloi ho jouse chu kichatna in adim tauvin, koima jong chu akihousa ngam aum pouvin, akhat langa thil hung akijong to chu khosung sah lang aphah phat uva chun akichatna u chu ahung ol domdom tan. Hiche pettah chun khong akivoh kit le mi au kit chu ol ol a chun amang huhui in akitol mang jel tan ahi. Amaho jong khong kivoh kit le mi au kit ajah lou phat uva hin akichatna u chu ahung padom tan. Hiche pettah chun athah ahin dah chu ahung kivoh ging kit tan ahile, dah ahung kivoh jou chun aumnau insunga kona hin thil poh lah lah a akivoh poh kit chu ahin ja tan. Hiche thil poh a kona chun amaho chu athah beh ahin kichatna chun adim tauvin, akhat langa hiche thil poh kit chu ahat val phat na chun amahon jong ol ol a chun thil poh kit ajahna lang uva hin ache phei tauvin ahi. Amaho jong amun alhun phat u chun ave tauvin ahile, coffin chu ahin mudoh tauvin, hiche coffin chu poh lah lah a asunga kona ahung kivoh poh dan chu aha poh val phat na chun amahon jong coffin chu ahon ding chu ahin ngaito tauvin ahi. Hichun amahon jong coffin chu ahin hong tauvin ahile, ahon toh kitoh chet uva chun coffin sunga pat na hin hui chu alum a hin ahung nungdoh tan. Hichun amahon jong coffin ahon jou uva kipat na hin thil gim hi ahin ja tauvin, hiche thil gim chu anamset val phat na hin amahon jong coffin umna chu ahin dalha uvin, insung langa chun ahung lut tauvin ahile, hiche pettah a chun coffin ahon nauva kona chun numei khat hi mao jenjun a akagit hi ahin ja tauvin ahile, hiche kagit chu ajah jah uva hin Ginneo le aloi ho jong akichat gam phat uva chun insunga kona chun kotphung lang chu akidel tet uvin ahung jamdoh tauvin ahi. Hiche lai in ahung dalhah lhah uva chun amaho jong polang chu ave uvin ahile, polang a chun amun mun a chun mihem hi vom le lutna sang tahtah ana din u chu amu phat na hin amaho jong in khat na chun thipchet cha chun alhai lut tauvin ahi. Insung alut phat uva chun athim val toh ahile, vah ding anei lou phat uva hin, amaho jong bang ningkah a chun thipchetna chun atou thei tauvin ahile, amaho lah a mi khat ajao dan a chun ahin khet tauvin, hiche pettah chun amahon jong, ilah uva hi mi khat jao tha le kilom e, hiche chun hung kisem uvo atin, amaho chu aban ban a hin ahung kikoi to peh uvin, ahung kisem tauvin ahile, mi nga ahi nauva chun mi gup hi ana lhing tauvin ahi. Hiche phat a hin alah uva mi khat chu koi hitam ti chun akigel tauvin ahile, mi khat ana jao tha chu mihem hitalou dinga thilha ahi ding chu ahet phat uva chun, amaho jong aki u chu achagam tauvin, apehpeh na chun insunga kon a chun angatna cheh lang uva chun, bangti don talou ve le hin abou hung tho uvin, ajam tauvin ahile, Ginneo le Ajenia chu thakhat na chun ajam lhon in ahile, ichan ham aphah jouva chun amani jong in khat panga chun akisel lhon tan. Hiche pettah a chun amanin jong, iloi ho hi hoilai gei hitam tin akidongto lhon tan. Hiche pettah a chun ahung jamdoh nau in khel a kipat na chun aloi ho pen kit hi ahin ja lhon tan. Akhat langa amani in jong aloi ho chu kithopi dinga ache lhon le, amani jong athi thei ahet lhon phat na chun, Ginneo le Jena jong chu akichat lhon val jeh ahin, ahung nau lampi langa chun thijam a chun ajam lhon tan ahile, Ginneo jong amasa a apan joh jeh a chun anunga Jena chu akinunghei toh athon ave tan ahile, Jena anunga mihem asan asan vom le lutna, Jena nung mi thum in ahin del chu amu phat na hin, Jena koma chun hung ha lhai in atin, athanei sen chun ajam lhon tan ahile, khosung akhel lhon a chun akinunghei toh atho lhon in, khosung lang chu ave lhon ahile, khosung pam a Ginneo vin ajam pet lhon a, anunghei toh kitho a Jena umna lang avet pet na, vom le lutna mi thum asan asan jeng in ahin del ho chu khosung pam a adin chu amu phat na hin, Jena le Ginneo jong akichat lhon val jeh itam, aloi ho chu huhdoh ding chu angaito lhon tapon, agal lang uva khosung aumna u chu adel tho lhon tan ahi. Hiti chun anahna a chun khovah lhah jouva hin khosung chu akilhung lhon tan ahile, khosung mipi ten jong Ginneo le Jena chu kicha tah a khosung ahung jamlut hi amu phat uva hin, khosung mipi ten jong Ginneo le Jena chu ipi jeh a kicha tah a ahung jam lhon ham chu adong tauvin ahile, amani in jong khosung mipi te koma chun khosung a che lou ta ding ana seina u khosung chu ache nauva, aloi ho thum jong hoilai asoh u tam ahet lou dan chu aseipeh lhon tan ahile, khosung mipi te chu lungdonna le kichatna adim tauvin, khosunga lamkai ho chun Ginneo le Jena jah chun, naloi ho thum chu athi ahitai, nangni chu navangphat lhon a nahung suhchat maimai lhon ahi, tia aseipeh peh uva chun, amaho lah a tehse ahin dom pen pa chun Jena le Ginneo thusei alah a upa pa ache phei lang pet uva akitopi pau thu ajah a chun, upa pa in jong hiche lai khosung mipi te chu nidang a ana chen lai uva chun, hiche lai khosung achen nau khu thilhate gam ahin, haosapu koma hi thilhate ana kilang se uvin, hapta khat masanga khosung hi nadalhah lou leu, khosung mipi te nathi gam teitei diu ahi, tia ana sei jiu chu haosapu hin khosung hi a-it val jeh le khosung hi adalhah nom lou jeh in, khosung mipi te koma chun hiche thu chu ana im ji tan ahile, phat cheh a hitia haosapu in thu jouse a-im mang gam hel hel phat na hin, thilhate jong alunghang uva, khosung mipi te jouse hi atha dan a chu hiche tehsepu chun, kamang a eihin seipeh ahi, tia chun upa pa chun aseipeh tan ahi. Hiche phat ahin, khosunga lamkai ho chun apehpeh na hin, khosung gollhang ho chu akou khom in, Indiana le Ginneo loi ho athilong beh holdoh dinga chun asol tauvin ahi. Hiche pet toh chun haosapun jong khosunga in ho chu abancha a ahallhah diuva chun aseipeh tan. Hiche jou jouva chun gollhang ho jong khosung lang jona chun meisel hi akidet uvin ajon tauvin ahi. Khosung mipiten jong gollhang ho ahung kile ding chu angah tauvin ahile, nilhah khothim lhah ding kon ahin gollhang ho chu ahung kile tauvin. Hiche pet toh chun khosunga lamkai hon jong gollhang ho ache ho chu akisimsah tauvin ahile, mi 30 ana che nauva chun mi 28 bou hi ana hi tauvin ahi. Mi ni chu hoilai asuh ham koiman ahe tapouvin ahi. Akhat langa gollhang hon jong in ahallhah dan u le thilong ho ahol uva amu lou dan u chu khosung mipite komin aseipeh tauvin. Akhat langa amaho ache lo jeh a mi ni jong khosunga thilha ana lang ten ahen den pehpeh u hi chu khosung mipiten ahe tauvin ahi. Khosunga in ho ahallhah jouva hin amaho chun thil jouse hi apha ding tam ti vang uva chun, nidanga meibol in khosung chu ana um sanga hin ana khoh cheh tan ahi. Kum khat jou ho ahin hiche lai khosung chu meibol hi ana jing tapon, ahinla khosung chu koiman lah ana pha ngam pon. Chule abang kum kum ho hin pha ding lunggel chu ana nei jeh uvin khosung mipiten ana jahda ji tauvin ahi. Kum ni jou ho ahin khosunga pasal mi thum hi kigumsah tah chun khosung lang chu ana jon tauvin ahile, kho akihallhahna khosung lang ajot uva hin hiche pasal ho thum chu koima hi adomsel in ahung kile doh tapouvin ahi. Khosung mipiten jong amaho thum thilong chu hol dinga che ding ati leu, amaho jong khat penpen khosunga ahung kidalhah kit ding u chu ahet jeh uva hin koima jong chu thilong hol ding ahin ana che tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.